Ti perlok sa simpan ako apan ay kablay pi ha kani ka por ka pamanta. Ti kani ka live video ngale nang lang ba ka cindon jong ki ba comments lan ni ki ba inbox. Siya nga na ka banta ka Facebook. Ti ngit ba baro ki ba le ka Facebook le ru ya ka Instagram. Din na ka daw ba nga skwa ban le kani ka live video ha kani ka por na kani ka Instagram ma. Ka ba ka we ka platform ka bang isay la jong hisap. La da minang ban syat da minang ban wai minang ban siaw minang ban tem but habaro di sap ba pidon pi pen i la di ha kani ka platform ya ka tan ti ba di dei sibon ni pi we ki bala ban pek ban yo i ya kani ka live video jonga ti e pat ka banga kwa ban ong sepi ki par lok ma na preng jom pi ki bala inbox ya nga ki bala keli jing keli nga o ngalong malak loy ban ya rap pi re ngaru i la jong ngadon preng ki jing pun kam ti ya sya ya ap kat hadu bangan pek ya ki comments jom pi ban ban pek ya ki teks jong pi ma pa pila teks ya nga po inbox ti ya ap ya sya sibuk ndang ngala dep sin ya ka message jong pi ba ki inbox yang aru ndai ya sya pat kat hadu bangan da reply bat de kita kepor ngan sa ajung bo pi kum no ban le bat ngan don lang bat pi ya kita kepor ka bangan kelui por nomor ba mini kren bat pi umdai ke besuk makan simpor ti lada umdai ya kepor ka bangan kelui ban ngayo por dengan nomla ban ya kren bat pi te pin salon jing snow tengah kwa pat ban ya kren bat pi sen mang la batai ngan batai bae ngadu pasedang ngadu bekut adu ba pindah smutu bat pin la ban le ya kita ka bat tua te kudai sibon ni pi ki bala inbox te mentangin ya sedang no tengah kwa banong japi barok parlok ki bala FB la ni Instagram aswa ba pin create ya kan ka channel jong pi ma ka account jong pi apo Instagram la ni apo YouTube ru kunju te ni dei bandon ya kan sim bang irai kut bang i kwa ban pen urlong ya kata ka jing thang jong ni mar barok ni le ya ka Instagram ni le ya ka Facebook kadai ta ka jing le kai la ni ka jing pelut por ni ka jing pen bernia ya no ya no la ni ka jing smuk kenat na la di bangin le ya kita bangin pen iya la ka jong sap sa ki bru kan ka don kono ka jing ni te na kata kadau akwa haba pi pelut ya ka por la ide berit ani bahe akwa bang pi ru pinyo jing ni kumbang yo nga te ka be sibon ya kata te akwa ban ong pi haba pi pikret ya kado ka channel la pi dei ka YouTube channel la pi dei ka Instagram dan ka FB pi don kam pan sinaning kong swa ya Gmail jong pi utau Gmail jong pi udai ban long bayai na dei su ba pi hapan ban kala kana ko por ban utau Gmail jong pi unrung ha kini ki account ba ban don kam ban post ni ban pen i la ki jong kisam te don ru halor Gmail don sa password jong Gmail ma yang ni password dei ban sina strong password ubalong kelain ba kenang ba kibriu ki basuni pi ki bakwa ban pendu no ka account jong pi lani ki bakwa ban tu no ya ka account jong pi enda pila kamai bisa kamut kinom la da ka ba pi bu ya ki strong password kamut ba wat ki hakar ru kinom la de nya ta ka password jong pi bakin hak ya ka channel jong pi lani ka account jong pi ti ni password da ka ba pi hab ru ban bu jingken ma wa thik pathing yang ni password yo Gmail rengkat bat password pihak ban bu jingken mau dei ba pin bu jingken mau tang hapo jabing namar ba kan sedon ke pori pi ba pin saklet andala slam la ya ki por ki sini pin saklet namar ban trei hapo FB la ni hapo Instagram kalong ke ba simpor ma ke ba simpor ba pin yo monetize la da pin don por ba ban tab ki video kumba kapan la ni kumba kapa ka Instagram la ni ka FB ke Facebook ma te ada pim la ban tab video kemut ba kan simpor pi ban yo monetization dan nak tak pihak ban bu bahai kini ki password kini ki Gmail pihak ban ai strong password pihak ban thoru ya kini ki password hakikat bat pin bu ru ha ki jaka ba pi bu kod bu sla nomor nang ba kin lai ban ja bat pidai ru ban ken koridor ya kini ki kod ki ba kila tho ma pi tho yo Gmail bat password pidai ban ken koridor te ya ka account jong pi po Facebook pila ban tho da kanu ka account dari pod ban login ya kini ka income jong pi na po Facebook pihak ban login hak ta kerkom ka badai kat kom ki jing sisa dena takadau bangat skwa banong pi ba le ba le tikna tracy tom pin siyo kamai na po Facebook kumbo yo lan kiwi ki jai ban riu hoi ngasmo komen sia po Meghalaya jong iru mata kilabun ki ba yo an kamai na po Instagram bat na po Facebook kini kedai ka bor jong ban lor ma wai ka jing start ya kibri jong iru apo Meghalaya rei buni po Meghalaya ni dang duna plat ya ka jinang jingting ngaru ila dei ngam dei bru ba start adu kata banang batip rei ngadai pat bru bayai ne ya kata ka jing trang ya ka jing angnot ni kata dau bang sala man kamai na po Facebook te habai dei ngakamai na kwaru epi i parlok parjot ki badon ya kata ka sab badon ya kata ka im ke ba pinyo kamai na po Facebook tingala ban yarap epi kat ba ngala ngan batai pi wat lan jangan sejengai ngan batai pi wat la kesim kapore ngaru ngan batai rei ha kalas ban monetize te kemut ba pi hapi ban wan ya kendu nomar la dam ya kendu kumno ngan ngan cek te ki ko isla jang pi mu dan ki bawang ruba sim akal janga
penlek makin adong sidang hoai kata kadi ke bekam suk kendian rina yang jonga pan ngong ba kan jencar pada ina nan sim yaki account jong pi dai kemud ba ngan on sipang itu kemud ba indala bun kata kala jencar nga bangan on iki account jong pi mat ngan sklet ru te pin sa susi ladang klet man on iki account jong pi mat kawai pat ngakwa ban ong susu nangis keman ba ngam kwa hiru ban lorni yaki account jong pi namar simba pila ayang nga kemud ba baro ki message ki text personal jong pi ru nga sa ui kita ki message jong pi kemud ngam kwa ban ui ma te sisin bakal apa ya mobile tentang kalian ila diru bang login naka account jong tengah kumpai lapo message yang tengah kumpai kem tu te kemud ada mapi pila pe ya ketuka ayu pat pi bang la depsin kemud pensa susi bang apa ya kan message jong pi dina kata dawan tre ban login ya ke account jong like tang ya ke account jong ki bahing jong ama login lang te hadian bakila na bung tin sini stai sorry te hadian bakila deban le kita ki bakang do mana pila sina Gmail pila sina password te ngakwa banang pati pi haba pikir ya account jong pi dai haba pikir ke account jong pi apa Facebook pi don kamru ban bu ya ke we ka thong ke banang kong ke ba ngan kredit ke ni account hadu mangan la ban kamai na po Facebook kata ke jing sia lem dam don kanu ka thong kemud ba pinom la hirupan ban le ya kata namar ke ba ba apa Facebook kan ong kum ni pi hadin bapila ada kredit tersan ka account jompi ka channel jompi te kan sa ban poi sa kata ka lain ma pihak ban penkelaya ya kini ka profesional mah naka private mah naka private account jompi di pihak ban penkelaya sa ka profesional dashboard te kan long pihak perubahan live public ban de nak kata kadau baro diberikan salah ban yi nama ba pihak penkelaya publik hadin bapila pen ai profesional deh pinam la ban dan kelas ka private account te kemud baro ka baki post ki berikan sai te hadin ba pila pen kelas ka profesional account te kani ka Facebook kan sopan pi har goma kan sa ngan sung no kan ai punishment ni penjara pi nomor kan pan kan pa pi menta ka sengi create kata teli reels kan pa lai teli pi reels ha ka sisni kata ka dai bai kan bang pim par yo monetize kan pan bai kita te kan saparu ipi makin post santili ki post long kom kidor lan ipi post like sentiu ni kan tai post lagi seing kinong rap mah post lagi seing lagi sensar bat pilapan post akan kono kom ru kita ki kidor mah te kan pan ru ipi hadin ba pila ada kala profesional dashboard te kan pan ipi pihak ban le live video artin studio te ka live video tengah nek pisuk baru koi nomor pigi ba jumlin ban le Instagram pi le live pi million ban le Facebook group pi le live video kini tik sempurna mah live video dia just only 5 minit pila lawan benda dia kata te akril ru pi akril live sampai sis ngi pi suki kata tama ko we kedai bet ba pin ba bet tek ba pi benda ya ke katong kenang ba pin la ban tap video license sis ngi te ngai kat kum bejing siam junga hadin ba ngala da kela profesional kemud ba hadin mengaron san hajar wood difference te kemud ba hadin san hajar wood difference minum la siu ban minum la siu ban dang join friend biang mah banyak friend biang la siu dai nak takadau kapan leng ai nga bang spoil ban pen kelas ka profesional dashboard te hadin bang la pen kelas ka profesional dashboard ru kasimporing akan kasimpore nga hadu nri pana iman bangan sayo ya kita ki content monetization namar hakaban kong hi ho nya tip kata ba kiwi beriu sebar jala ki kamai na po bi dengan tip hakan ko kombangan kamai da ka jing ya ne janga da ka jing pe tu janga hakan ko kom kile hakan ko kom ki pendon kam ha pe tik tang ya ka we ka kale kono kom tap video kale kono kom like ki reels lani ya ki live video dena takadang bang asio chingot man su follow ba yakini kini kila ban ki reels jong ka Facebook te dena kata kadau ba hadin ba ngang layo yakni ka monetize content mang layo selembahan rai kum lupa ngan feel ya kita ki documents bangan yo bisa pat ma an feel saya kita ki documents macam sing bayang te hadin banga mangla persiang pitim na po Facebook lani Instagram dai na pila persiang kan ailat ba ipi ma ba persiang hakasi singi kan ailat ipi ba persiang adu license sausin ba feel se documents jong pi lani ki bang akau nri hadin ba pila bak ya kanika option ke ba ma pi persiang pila bak no ya tak option kamut kan sa stop no ipi kan stop no kan kang no ya tu beling ke ba pila ban monetization te kan kang no kum tu kum ba nyu singi te kamut pi hap up yang ya kani nyu singi ru ma pi hap up yang ya kani nyu singi hadin ba ladap nyu singi kan sa on yang ya ketuka link ke ba pila ban monetize te hadin ba nila on yang ru nak yang sunga
bang empat nang itu por kemud ngabak asi bakala ngafil ski euro bakala asi bakala kam accept yang nama kan watang ban mi ke form bangan submit kam kami nomor balik bang bakala dan yang kata bahasa simpor yang ngahap bang apsi apun ta kembali nyosin prasin ngalat resitom sia ban fil ya dokumen relas kedai hakini ki menai belada mah ini ki menai belada las kedai ka arbaji menit kat bang adang PK mah dengan AI pelawan biang kata keling bangan monetize dengan persiang biang persiang tu ngam tiasu kata kami te ngam persiang la sedut i dokumen semua nadu ki pan kan ki pek adhar kumi kentai dokumen kat bakapan te la sei ki passbook mah ki bang account tinggal fill plan hadin nang ta kala sukses teka jing fill jangai kita ki dokumen te kapan mi ya ka form kan kala mi ta ka form te hadin ngala submit ta ka form ada submit ta ka form kemud ba ngalahun mensim te ngala air refresh ka mobile janga ada refresh kum tu te kila cak lu tu kiling mah te kala long te hadin bakala long te la sai man stepan mar sengki manga na jing tia te kala mi mah kata ka pisah mah namar men meru ngapus biang kidor ngapus biang ki video mar ngale bom just ban post video hak manongkong te kadai ta jing spot penat janga ban post ki video mah ndai ndang laki man step kala mi kin bisa bang ngala yo si dolar kan nang masuk men dei nak takadau bang sekmi ikut video bang ai play pi par lok rumah dei lang ba kecing kersan jong pi lang ba kecing pe jong pi ki video janga tiba ngatep apa Instagram apa Facebook dia ngalala ban monetize ya kanika Facebook te nda mentang layak nanti ha kanika monetization mah ngai iba kadai ke platform ke biang sia na menta jong ki baduk basuk ki nasi onak tiba duna kajing ya mah ni dong kaman tresitom nomor kan ni ru kadai ke wei na kajing trei patan kajing ni kembang ju yo sngom nadu man swa ba ni trei patan ke ni kamtai hoi igen trei dong ki lettre setu rek lettre kanta rentan step katuru kadai ke patan jong pima te ha ni ke Facebook ru kila ban trei patan hai por we kila men ndak kila dap chat jurun ni kila dap ki kam jong pi song tu lek kai tu kumba pi ju lek kai reels ai te pelai ni kires jong pi pelawan pusi kidur ki bakam ni kentai pelawan pelai nak ki baklem akor mah ya kata ngai dal de ngak wa ba pi pinom pusi kidur ki baklem akor kan tan lada dai ki parlok ki bayai lang bana ki janga ngak tu jori pi ba pinom pusi kidur ki baklem akor ni ki video ki baklem akor mar ni be ban tab bro pinju i haki reels janga ki video janga ki post janga pinju i kan ko nuru ki baklem akor dei tang ko we ka bang post ko ba ndak jing bitar mah bang apanya ya kita beri kiba komen sekian makor mah bang apus untuk bang atho ba kini kiba komen percaya yang ama ngan faida ke FIR ditang kata bakal long klem makor dia mereka kata kada kijing sisa kada du mentaru lada don ko kita beri balak ta syai kada nu janga ko balak ta mat yang matli ni balak ta ya kalau ngereng yang janga kamot dia kata ngan le klem jing la aja kata ya beli simun perlo tinggal kuat man pensai happy yang ni mah suabangan pengkut na la sime ke por jang ping kuat man pensai yang ni ba gitu ki belada pen kelas ya ka profesional mah te ngakular man yara pi te tambah ngakwa pat ke we ke bab le hadin ba pila da pen kelai ke profesional pin follow ni ki rules mah ki ba ka Facebook ka bu haba ko tab video te tab video da ko pi tab lightly ha ka singi tab lightly ka singi da ko tab satu li singi ru tab satu li singi te la da ka pa post pi sandali ki duru post pen da ba kata te kemur kenang ba ma pi pin yo kata ka monetize content mah hadin ba pila yo kata ka monetize content te kemur pila ban komen ban inbox yang kenang ba ngala man rabi pi te aku apat ban batai san dia pat ya kenika yo professional dashboard mah umno ba kin itu pat ba pila yo kata ka content monetization dan ni ba pila long ban fil ya documents jong pi te ba pia yang ya pila klik ya kenika professional dashboard te masuk klik ya ka professional dashboard kan mi baik ka we ka option jong ka home hamba kritik itu hajrong jong ka hapo jong ka professional dashboard kan don ka home insight content tinang ta kan don stu we ka itu ala plan management tinang ta kan don site sekalian ka mon jong pi pihak support net dan site sekalian ka mon jong pi kan de ka monetization te menta haswa ba pinya cha ka option monetization pilihan page wa ha po jong ka home te marsen touch ka professional dashboard kan mi option jong ka home te dalam ni option jong ka home tapi scroll down dia pe inside yo i tu ka betho payout method te hadin ba pila yo i tu payout method kamut ba kalau long pi ban fil sejak ini ki documents kan page wire ka monetize session mah te pila ban fil si documents jong pi tambah pin nomor yo pat ban submit ya ka form jong pi fil sia documents baro nda fil ya documents kamut ba pi hap pat ban penbiang bah yo la sipi bakala
nomor ngayal di ngopaklar ki nyusin prasin tekan simpor pi ma nyusin pihak apa nyusin prasin kelak simpor lah can mit daki kanu banai syu jadi nak kadang ko banau pi ba pi day ban fields ba ki documents te ngit ba ladaka Facebook ka accept pi le kam ko loi kamut ba ke monetization ru kanum selama pi te hadian jong kata haba kita biki video film day pat ban pe hi dalade ma ya kan ka video namar ba nda kala bun nda ka baki pe hi pen bun ya ka voice tanya word nda ka baki pe hi kamut ba kanum accept loi pi Ndai kadai bet ban bun baki pet ki parlok para jor jampi ke le ban bun bet bapet daki beriu ma am dai napo ka jampi te ko winga kwa ban pensai biang ba haba don ki comments lani ki tiu ma pim dai ban reply lut ya ki comments baro te kat kum ka jing sem jonga hi kadai bet bangin reply ya ki comment tang ha ka wei ka comments ka wei ka video ni dai ban reply comments tang ka wei dai nak takra un reply ki comments jampi sorry tinggal ban reply pi tang po inbox te ngai pistu ya kata kadai parul sejam ka Facebook kat kumpul jing jonga dengan tip ya kibala kam ya sekman yo le siki lap da kum weiru ya kata ngam tip te kata ngai YouTube ya ki jing jonga ma te nang ta hadin bakila de black ta te pin ya pat sak ni ka monetization hadin bakila klik ni ka monetization kan sami hang tu po dai kan sami ikni ki yuma ki untuk option nah ban pe namar ban supaya tai nang ni ngam palan dan te pin sampai itu option te dia tambah itu ki option dai ke mi star te ki konten you to subscription dai untuk pin mi te dia bakila mi kini kin don mat itu kita lah te kat bakini kita lah kidang khang kamut ba pin pat la ban kamai pisah te kata kadai jing sha te dia bakini ki tala kila khang ma akila play ma lada ka play kong star ni ka play kong kini subscription ni ka play kong itu ki monetization ni kata kamut ba pila la ban kamai pisah rei Hindi pika may pisaru karba kani ka monetization kam patpli kata la kamut ba pinami ipa dik kamay jong piken ya abet hadu ba tristom bet hadu ba kanda pita la kani ka ba thok monetization te ndak la pika tu te pila lapan monetize te tak por te pila pan wan kenduk hanu ka jaka ka bangadon ne ngila ban ya sia personal number phone no ak tak por ngan sambatai pi korkom ka badai pila ban lehi mar bun hi menta bangila yo ya ke jinang jing start ka bangila school la itu di kidang ila tip di jing tho ka mudang si batai tan po phone ru pilana teng ngai tangkum tahi ya menta kami in pan kun aswa te ku blesi bun ku blesi jarnu ya ke jing karsan jang pi ya nga omdai tang yang ama ka dei ya ke jing kasam ki brokoi nomar ba ki jing mi ki ba dei lang ba ki tersim ti jang la ba ki jing tris tom jang ka dei ki jing karsan ya ke jing kasam hi te ku blesi bun ma pi ru pila don kilang ban karsan ya ke jing kasam jang te nangit scam bau blai un ri kendong ipi pinyo ya kemet kebokoi bekia bat pin imru ha kalanti kebebek kaba ya bayi nanti mana kesini hakis jumpi ku blai sibon tiasa